Onorá Bangladecór notun Prime Minister Daktor Yunusor dháke zibá maiyafua dekór, íba óilde uggúa Ruáingga maiyafua, Ruáinggar activist. Íbar nam óilde Wai Wai Nu, íba óilde Director of the Women Peace Network in Myanmar. Duniyair mazé maiyafuaindór cánti loiyóre ham goré dé, maiyafuaindór cánti loi ham goré dé, éçe bútore Wai Wai Nu yó director. Wai Wai Nu Women Peace Network ottún award ó faiyé. My name is Wai Wai Nu. I was born in Rakhine State, western part of Burma. Ethnically, I am a Rohingya. Live ibár mazé tuáñra join goijjó de tolla. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora aram asó buli. Acá goró mor de ejja hoiyum de topic óilde NUG, National Unity Government de NUCC, National Unity Consultative Council. Without peace and stability inside the country, we cannot uplift, you know, the economy. So, who has been working for the rights of the people of Myanmar, including the Rohingya people. I saw a lot of injustice.